Ch'oolejil wanko, at Qaawa'. 285. Kan komonex laa'ex li ula' li b'oqb'ilex chaq sa' li ula'anik sa' li sumlaak, jo'kan naq naru nekex'ok chaq, hilanqo chiqajunilo sa' li hilob'aal a'in, jo'kan naq laa'ex chijunil li li komon jarub' li b'oqb'ilex chaq sa' li sumlaak, xb'aan naq a'an ak tiqib'anb'ilex chaq rik'in li sumlaak kama' najtil li Santil Hu. Jo'kan naq chijunil li komon b'antiox eere wanko chixninq'ehinkil li sumlaak sa' rochoch eb' li hermaan a'in. Pues b'antiox re li Qaawa', Qawa' Dios na'osob'tesinkeb' re li yookeb' chi sumlaak. Jo'kan b'antiox eere oqech xk'eeb'al jun li b'ichank. B'antiox lix sahilal inch'ool eerik'in li nanwotz wi' chi b'ich a'in, b'antiox li qatz'aqonik sa' eeyanq, ut b'antioxeb' re laj k'anjel wankeb' arin, mare a'aneb' chik lix hoonal kama' jo' xixye, mare tinye ta raj eere naq moko nekexnaw ta wu, moko cha'qin ta eere yalaq b'ar sa'aq li jo' teléfono nokoheeril aran xb'aan li qach'ina maatan xsihom qe li Qaawa' jo' yooko chixb'ichankil sa' li qaloq'laj b'ich. Li qamaatan moko naqanaw ta k'aru xmaatan. Junjunq li qamaatan naxsi li Qaawa' jo'kan naq maab'ar tqamuq qib' a'an naq xooxkanab' sa' xb'een li ruuchich'och'. Jo'kan naq wanko arin sa' eeyanq chi tz'aqonk ut b'antiox re li qawa' Manu, li qana' Kat kixk'e li qab'oqb'al. Nab'antioxi chiru li Qaawa' wank chixk'ul li sakrament, toja'qeb' li a'an malaj laa'ex li k'aleb'aal xek'e ruq' re li qakomon a'an.